Estas son las bandas que incendiaron los años 70 con una sola canción inolvidable, y después desaparecieron. Hoy nos sumergimos en 10 One Hit Wonders que encendieron las listas de éxitos, y luego se desvanecieron en la niebla de la historia del rock, el lugar donde exploramos lo no contado y lo inolvidable. Esta vez ponemos el foco en 10 bandas de los años 70 que tuvieron un solo gran éxito, pero vaya que fue un éxito. Estas no fueron llamas lentas, fueron himnos explosivos llenos de energía, que dominaron la radio y abarrotaron estadios. Sin embargo, por una razón u otra, la fama, los tropiezos, el olvido, nunca volvieron a repetir la magia. Quédate hasta el número 1 porque tiene ironía, obsesión y suficiente angustia adolescente para encender a toda una generación. Arranquemos. Número 1. Starland Vocal Band, Afternoon Delight. Comencemos con dulzura y un guiño pícaro. Afternoon Delight fue la canción más soleada, y a la vez más sugerente, de 1976. Con armonías inocentes y letras escandalosas, llegó al número 1 del Billboard Hot 100 y ganó 2 premios Grammy. El grupo, formado por 2 parejas casadas, era tan limpio como sus melodías. Pero el giro es que la canción trataba, bueno, ya lo imaginas. Tras un éxito inmediato, incluso lanzaron un programa de TV que fracasó rotundamente. Ningún otro tema logró pegar. Aún así, Afternoon Delight sigue siendo una leyenda del soft rock y un clásico de la cultura pop, desde Anchorman hasta Arrested Development. Número 2. Mungo Jerry, In the Summertime. Imagina esto, una banda británica golpeando el suelo del estudio y soplando botellas para marcar el ritmo. Así nació In the Summertime, un rayo de sol embotellado. La canción llegó al número 1 en más de 20 países y vendió 30 millones de copias. El vocalista Ray Dorset la escribió en apenas 10 minutos. Fue puro escapismo en medio de la turbulencia de la guerra de Vietnam. Pero el éxito en Estados Unidos nunca se repitió. A pesar de algunos logros en Europa, Mungo Jerry se esfumó con la temporada. Aún así, cada verano, cuando suena esta canción, su legado revive. Número 3. The Adverts, Gary Gilmore's Eyes. Uno de los sencillos más provocativos del punk. Gary Gilmore's Eyes fue crudo, abrasivo y nació de un hecho real, la donación de córneas del convicto Gary Gilmore tras su ejecución. La idea ver el mundo a través de los ojos de un asesino. Con un bajo martillante y la voz impasible de T.B. Smith, alcanzó el número 18 en las listas británicas y encendió la controversia. Algunas emisoras la prohibieron, otras la repetían sin parar. El grupo no pudo sostener ese impulso. Tensiones internas y un panorama punk cambiante los sepultaron. Aún así, Gary Gilmore's Eyes permanece como un filo frío y desafiante del punk. Número 4. Focus Hocus Pocus. Una canción con guitarras demoledoras, ritmos frenéticos y bienvenidos a Hocus Pocus. Los holandeses de Focus no solo rompieron el molde, lo yodelearon hasta pulverizarlo. Llegaron al número 9 en Estados Unidos y dejaron un clásico extraño y caótico, solos de flauta, rupturas de batería y un líder entregado al yodel como si su vida dependiera de ello. Aunque nunca repitieron el éxito masivo, Hocus Pocus es un himno de culto que demuestra que en el rock siempre hay espacio para la locura. Número 5. Wild Cherry, Play That Funky Music. Esta no necesita presentación. Play That Funky Music, White Boy. Wild Cherry era una banda de rock que luchaba por conseguir conciertos en clubes de R&B. Tras una burla del público, el cantante Rob Parisi convirtió la ironía en un himno. El resultado, un crossover de funk y rock que llegó al número 1 y se volvió disco de platino. Intentaron repetir la fórmula, pero no funcionó. Para finales de los 70, Wild Cherry ya se había apagado. Aún así, ese riff y ese groove siguen encendiendo pistas de baile en todo el mundo. Número 6. Ram Cham, Black Betty.
Un trueno de blues rock. Ram Cham tomó una canción folk antigua, posiblemente popularizada por Lead Belly, y la electrificó en un cañonazo de hard rock. Black Betty alcanzó el número 18 en Estados Unidos y desató polémica por sus letras. El grupo fue prácticamente un proyecto de estudio alrededor de esta canción. Su fama fue tan fugaz como intensa. Un segundo álbum pasó desapercibido y en 1978 ya estaban acabados. Pero Black Betty no murió. Vive en estadios, comerciales y películas. Un granada rockera de mecha corta y explosión enorme. Número 7. Mountain, Mississippi Queen. Cowbell, presente. Guitarras que derriten, presente. Actitud, doblemente presente. Mississippi Queen llegó al número 21 y se convirtió en un himno del hard rock. El guitarrista Leslie West y el baterista Corky Lang marcaron época con esa intro de campana y ese riff monstruoso. Pero los problemas de drogas, cambios en la alineación y la trágica muerte del bajista y productor Félix Pappalardi desmoronaron al grupo. Aún así, Mississippi Queen sigue siendo un rugido poderoso que no envejece. Ido número 8. The Buggles. Video Kill the Radio Star. No eran una banda de rock tradicional, pero ¿cómo dejarlos fuera? Video Kill the Radio Star fue el primer videoclip transmitido en MTV en 1981. Solo eso ya les aseguró un lugar eterno en la historia. Profética y melancólica, alcanzó el número 1 en el Reino Unido y entró al top 40 en Estados Unidos. El dúo se disolvió pronto, pero Trevor Horn se convirtió en un productor legendario. Un solo hit. Sí, pero un himno que marcó el nacimiento de una nueva era. Número 9. The Knack, My Sharona. La dejamos para el final porque no fue solo un éxito, fue un fenómeno. 6 semanas en el número 1, un coro tartamudeante y un gancho imposible de olvidar. La industria los vendió como los nuevos Beatles, lo que generó un rechazo brutal. Su segundo disco fracasó y en 1981 ya estaban fuera del mapa. Pero My Sharona nunca desapareció, suena en películas, comerciales y playlists. Es un viaje en el tiempo que sigue sonando fresco. Así que ahí lo tienes. 10 bandas que volaron alto con una sola canción inolvidable y luego desaparecieron. Algunas se estrellaron, otras simplemente se apagaron, pero todas dejaron algo eterno. Y en el rock, eso puede ser el mayor logro de todos. ¿Cuál de estas sigues escuchando? Nos faltó tu One Hit Wonder favorito de los 70. Déjalo en los comentarios. No olvides suscribirte, darle like y mantener viva la música. Y una pregunta extra, ¿qué One Hit Wonder desearías que hubiera tenido una segunda oportunidad? Tal vez lo incluyamos en un próximo episodio. Gracias por acompañarnos en Radar del Rock. Hasta la próxima, mantén el volumen alto y la leyenda viva. Los años 70 fueron una era turbulenta y fascinante. En medio de la guerra de Vietnam, la crisis del petróleo, los cambios sociales y la irrupción de nuevas culturas juveniles, la música se convirtió en refugio, en grito de rebeldía y a veces en un destello fugaz que quedaba grabado para siempre. Y si algo nos enseñan estos 10 One Hit Wonders, es que no hace falta una larga discografía para dejar huella. A veces, basta con un instante, una chispa que prende fuego al mundo y que aunque el viento la apague pronto, sigue iluminando en la memoria colectiva. Pensemos en Starland Vocal Band. Su Afternoon Delight parecía inofensiva, casi ingenua, una melodía suave, unas voces perfectamente sincronizadas, el tipo de canción que podrías escuchar en la radio mientras conduces sin sospechar lo que esconde. Pero detrás de esa fachada limpia estaba un guiño pícaro, una invitación descarada disfrazada de pop radiante. El éxito fue tan arrollador, que hasta se les dio un programa de televisión, y el fracaso fue igual de rotundo. ¿Cómo se explica? Tal vez porque una canción puede ser un fenómeno cultural, pero convertir ese fenómeno en una carrera sólida es otra historia. Lo cierto es que aunque la banda nunca volvió a tocar las estrellas, su único gran destello quedó fijado como un símbolo de los 70 luminoso, sugerente y sorprendentemente eterno. Lo mismo ocurrió con Mungo Jerry.
In the Summertime no era solo una canción, era un estado de ánimo. Bastaba escuchar esa mezcla de skiffle, folk y ritmos improvisados para sentir que el verano nunca terminaría. Era el contraste perfecto a la tensión de la época mientras el mundo debatía sobre guerra, política y desigualdad. Ahí estaba una melodía simple, nacida en apenas 10 minutos, capaz de vender millones y convertirse en la canción más reproducida de los veranos setenteros. Que el éxito no se repitiera no le quitó fuerza a su legado, porque a veces, un solo himno basta para que tu nombre quede atado a una emoción, a un recuerdo colectivo que revive cada vez que el calor aprieta y alguien pone play. El caso de The Adverts es diferente. Ellos no quisieron ser amables ni veraniegos. Lo suyo fue un puñetazo directo a la conciencia. Un choque de crudeza y provocación. Gary Gilmore's Eyes no solo era una canción, era un desafío. Inspirada en un hecho real, tenía todo lo que el punk buscaba: incomodidad, irreverencia, la capacidad de poner a la sociedad frente a sus propias contradicciones. No sobrevivieron como banda, es cierto, pero ¿acaso el punk buscaba supervivencia? Tal vez no. Quizás lo que querían era exactamente eso, una llamarada intensa, un golpe que todavía resuena cuando se habla de la provocación como arte. Por otro lado, Focus nos recordó que el rock también podía ser extraño, casi absurdo, y aún así triunfar. ¿Quién hubiera apostado que un tema con solos de flauta, guitarras pesadas y yodel suizo podría escalar las listas de éxitos en Estados Unidos? Pero Hocus Pocus lo hizo. Esa combinación caótica fue como una celebración del exceso creativo de los 70. Una década que permitía romper todas las reglas. Puede que nunca lograran otro impacto similar, pero su rareza quedó inscrita como testimonio de que el rock, en su mejor momento, no tenía miedo de parecer ridículo si con ello lograba ser inolvidable. Y hablando de inolvidables, Wild Cherry lo entendió todo con un gesto de ironía. Cuando la banda, en medio de críticas, convirtió un comentario sarcástico en Play That Funky Music, jamás imaginaron que estaban creando un clásico eterno. Es una de esas canciones que no envejecen porque no pertenecen solo a una época, sino a la pista de baile como concepto universal. La banda se desvaneció pronto, pero el riff y la frase quedaron tatuados en la cultura. Incluso quienes no saben quién fue Wild Cherry reconocen esos acordes desde la primera nota. El mismo destino tuvo Ram Jam con su explosiva Black Betty, una canción tan breve y contundente, que parecía diseñada para incendiar cualquier lugar donde sonara. El debate sobre su letra, las críticas y la polémica no hicieron más que alimentar su fama. Aunque el grupo fue un proyecto fugaz, su interpretación de aquel viejo tema folk transformó la tradición en electricidad pura. Hoy, en estadios de fútbol, anuncios comerciales y películas, Black Betty sigue apareciendo como un cañonazo instantáneo que no necesita explicación, solo energía. Con Mountain ocurrió algo trágico. Mississippi Queen era una declaración de poder, guitarras que rugían, un bajo imponente y la famosa campana que abría el camino. Fue un himno que pudo haber consolidado a la banda como referente del hard rock, pero los demonios personales y las tragedias internas no les dieron tregua. Lo que quedó fue esa joya, esa pieza feroz que ha sobrevivido como si fuera el grito eterno de un grupo que no pudo sostenerse, pero que dejó tras de sí una montaña de respeto entre quienes saben que, en el rock, a veces una canción basta para la eternidad. The Buggles, por su parte, nos entregaron una paradoja, cantaron sobre la muerte de la radio y al mismo tiempo fueron los primeros en inaugurar una nueva era con el videoclip más icónico de la historia. Video Kill de Radio Star no necesitó una secuela para hacerse eterna. Su visión fue tan certera que el simple hecho de haber anticipado el futuro les garantizó un lugar en la cultura pop. Su carrera como dúo no prosperó, pero Trevor Horn se convirtió en un productor legendario. El resto, como suele decirse, es historia. Y finalmente, The Knack, con My Sharona demostraron cómo la fama puede ser tanto un regalo como una condena. La canción fue un fenómeno, 6 semanas en la cima, obsesión adolescente convertida en ritmo pegajoso, un coro que aún hoy se tararea en cualquier rincón del planeta. Pero la industria los devoró. Ser llamados los nuevos Beatles fue más un peso que un honor. Y la presión destruyó lo que podría haber sido una carrera duradera. Sin embargo, lo curioso es que, a pesar de haber desaparecido del mapa,
El tema sigue vivo, quizá más de lo que ellos mismos imaginaron. Lo que une a estas 10 historias no es solo la fugacidad del éxito, sino el recordatorio de que la música es capaz de trascender a sus propios creadores. Cada una de estas canciones sobrevivió más allá de las bandas que las interpretaron. Y ahí está la ironía más hermosa: los artistas quizá buscaban fama eterna, pero lo que lograron fue algo diferente, algo más sutil y poderoso. Crearon recuerdos, marcaron momentos en la vida de millones, y esos momentos siguen latiendo cada vez que las notas vuelven a sonar. Porque los One Hit Wonders de los 70 no son fracasos, como muchos piensan, son cápsulas de tiempo, son instantáneas sonoras de una década que se atrevió a experimentar, a mezclar, a desafiar las convenciones. Son la prueba de que incluso un solo destello puede ser suficiente para dejar huella en la historia de la música. Tal vez al final no se trate de cuántos éxitos tuvo una banda, sino de la intensidad de ese único instante en el que todo encajó: la melodía, el contexto, el público, la emoción colectiva. Y aunque el eco de la fama se desvanezca, la canción permanece. Ahora bien, la pregunta queda abierta: ¿qué hace realmente que una canción de un solo éxito sobreviva durante décadas? ¿Es su capacidad de representar un sentimiento universal? ¿Es la nostalgia que despierta en quienes la escucharon por primera vez? ¿O es que en el fondo, todos necesitamos esos himnos pasajeros que nos recuerdan que no hace falta una vida entera para dejar huella, que basta un instante perfecto? La respuesta quizá se encuentre en las próximas historias. Porque si algo nos enseña la música, es que siempre hay más canciones esperando a ser redescubiertas, más relatos escondidos en los vinilos olvidados, más voces que aunque se apagaron pronto, todavía tienen algo que decirnos. Y eso, lo dejamos para la próxima vez. La década de los 70 fue una llamarada intensa, un fuego que consumía todo a su paso, y esas 10 canciones que ya exploramos no solo marcaron los oídos de una generación, sino que también se convirtieron en espejos de un tiempo convulso. Porque detrás de cada acorde, detrás de cada letra que parecía ligera o festiva, había una historia mucho más grande, la historia de un mundo que cambiaba de piel, de una juventud que buscaba identidad, de un escenario cultural que se transformaba con cada año que avanzaba. Pensemos por un momento en cómo sonaba la radio en aquellos días. Los locutores, con voces profundas y seguras, iban encadenando canción tras canción sin la velocidad frenética de las playlists digitales de hoy. Había pausas, había aire, había tiempo para que cada tema se impregnara en la memoria. Y ahí, en medio de gigantes como Led Zeppelin, Pink Floyd o los Rolling Stones, aparecían estas joyas inesperadas, melodías que irrumpían como un relámpago, que sacaban a los oyentes de su rutina y los dejaban con esa sensación de haber encontrado algo único. Lo curioso es que estas canciones, pese a ser clasificadas como One Hit Wonders, no nacieron de la nada. No eran producto de un accidente aislado, cada una fue el resultado de un esfuerzo colectivo, de músicos que habían pasado noches enteras en estudios diminutos, que habían recorrido bares y clubes, que habían gastado cada centavo en grabar una maqueta. Y cuando finalmente llegaban a la cima con un tema, esa cima se volvía también un precipicio. Porque el éxito traía consigo expectativas imposibles: repetir la fórmula, crear otra canción igual de poderosa, sostener la atención de un público que en los 70 se movía con rapidez hacia la siguiente novedad. Si escuchamos esas 10 canciones una tras otra, notamos algo: no todas pertenecen al mismo género, pero todas comparten una cualidad innegable: son irresistibles. Algunas apuestan por coros pegadizos que se quedan atrapados en la mente, otras por riffs de guitarra que parecen tallados en piedra, algunas más por un groove que invita a mover el cuerpo casi sin darse cuenta. Y esa universalidad, esa capacidad de atrapar al oyente, es lo que hizo que cada una se grabara en el inconsciente colectivo. En la pista de baile, por ejemplo, temas como Play That Funky Music de Wild Cherry eran un estallido de energía. Los jóvenes entraban a las discotecas buscando escapar de una realidad que no siempre era amable: guerras que aparecían en los noticieros, tensiones políticas, crisis económicas, y de pronto esa canción les daba licencia para olvidar. Por unos minutos, el bajo marcaba el pulso de la libertad, y la voz proclamaba que todo podía ser funky.
Era una especie de revolución íntima, un recordatorio de que la música no solo se escucha, también se habita. Por otro lado, canciones como Seasons in the Sun de Terry Jacks ofrecían un contraste brutal. Aquí no había fiesta, sino melancolía pura. Una despedida cantada con voz suave que parecía la carta final de alguien que ya aceptaba la muerte. ¿Por qué un tema así conquistó a millones? Quizás porque hablaba de una verdad inevitable, la fragilidad de la vida. En una década marcada por el desconcierto y la búsqueda de sentido, esa sinceridad tocó fibras profundas. Incluso hoy, cuando alguien vuelve a escucharla, no puede evitar detenerse un instante y reflexionar.